Edisi Vario 125 LED yang klaksonnya kalau habis kehujanan atau posisi hujan itu kadang mati. Kalau pas hujan loh ya, kalau pas hujan mati. Ini tadi habis ganti aki juga, aki baru, karena lampu indikator yang tanda aki itu nyala merah. Ini sebelum penggantian klakson bisa kita setel dulu. Aduh, raketok. Di sini pokoknya ada baut 10-an, cuma satu bautnya. Baut 10-annya dilepas dulu menggunakan kunci T10. Ulap bosku. Kalau tipe yang Vario 125 LED yang new ini mudah. Untuk baut 10-annya dari depan. Kalau yang Vario 125 all itu dari belakang. Jadi harus wajib buka koper sini. Langsung saja tanpa mengesampingkan jalurnya. Pastikan untuk soket keduanya ini kenceng. Lebih baiknya diamplas, dilepas dulu terus diamplas. Tapi yang sering biasanya cuma untuk setelan ini kurang keluar. Ini cuma tutorial. Nah, untuk setelan ini diputar keluar. Wah, diputar keluar. Ini enggak ada yang pegang kamera. Nah, ini semakin keluar semakin keluar. Nah, sambil kita cek sound dulu. Nah, biasanya setelah dilakukan penyetelan itu suara cenderung lebih keras. Oke, pasti. Nah, bila sukar diputer, wajib kendorkan mur ini, mur 6. Nah, ini dikendorkan dulu baru diputer keluar untuk baut setelannya. Ini mur penguncinya dikendorkan. Kalau sukar ini tadi langsung diputar keluar bisa, kebetulan bisa. Nah, biasanya cuma itu tanpa mengesampingkan jalurnya. Kalau sudah, lanjut kita pasang. Nah, posisi sudah terpasang. Ini ada lapisan karetnya, jangan lupa. Kalau karet yang ada di baut itu tidak dipasang, biasanya cenderung agak ngeber, kurang bening. Oke, mungkin ini sedikit dari saya. Semoga ada manfaatnya dan terima kasih.